Resimcilerin lafına görä, yaz en sevdii zaman, çünkü tabiatta var türlü-türlü renklär, angılar ilham ederlär resimcileri türlü resimnerä. Vladimir Topal bu fikiri aldı esaba da düşündü, ani kendi duuma günün için kendinä bir baaşış yapacek. Da yaptı, açtı resim atölyesini, neredä toplandı onun yakın dostları, resimcilär, da iki gün içindä onnar yarattılar eni yaratmaları bu dünneyä. Büün benim duum günüm. Neysä, Dima Ayoglu da bir fikir verdi. Vladimir, dedi, sän kayıt yaptın, neysä, studiyanı. Hadi toplaşacez da burada yapacez birär resim. İleri dooru beki dä var nicä açmaa bir simpozium. Ani olmasın, ani sän te biz geldik, neysä, tez işleeriz, ama ileri dooru bir dä programa yapalım. Bän dä düşündüm, karar verdim. Resmi olarak benim büün studiyam açılêr. Ayoglu Dima resim yapêr. Bän dä biraz sora çıkacam, resim yapacam. Pek sıcak. Bekleerim biraz, güneş saklansın da, ya da bulutlar saklansın da, güneşli dä biraz çıkacam, neysä, dışarı, resim yapacam. Pek zor oldu yapmaa bu studiyayı, çok uuraştım, çok işledim, ama onnar hepsi geeri, zorluklar hepsi geeri kaldı. Vladimir Topal neetlener her yıl toplamaa resimcileri kendi art-studiyasında. Bu toplantıları o görer bir simpozium gibi, angısının içerindä eni resimnär yaradılacek. İleri dooru bän isteerim, ani bu bir başlangıç olsun. İleri dooru yapacez simpoziumlar. Bän bölä düşünerim, bir 10 resimci çaaracam. Gelsinnär, yapacam onnara koşulları islää, neredä kalsınnar, araba lääzım olsun, imää lääzım, işte, mutfak lääzım olsun, neredä onnarı doyurmaa. Fotograf İvan Yalancı da art-studiya açılışında pay aldı. Onun bakışına görä, bu olayda o bir gözäl konţepţiya düşündü, angısını çalıştı fotoya geçirmää. Konţept demäk, ani derindän şindi, doorudan sölediynän, burada bir şey yazılı lääzım olsun, ne fikirim var, onu, bunu. Bän derindän buna girmedim. Keyfli dedim, zamanımı geçireyim. Ama susarak foto çekerim. Bu topluşun uurunda, ani içindä. Şindi susak Dima, susak Volodya, susak sizinnän, herbirinnän susak çekerim. Ani bir susak bir kişi gibi burada yaşêêr, hepsinnän barabar çalışêr bu fikirdä. Anılmış gagauz resimcisi Dmitriy Ayoglunun bakışına görä, bu resim simpoziumun gelecää var. Onun var dostları, benim var dostlarım. Onnarlan var nicä baalanmaa, onnar tanıyêrlar bizi. Bizimkilerdän dä birkaç kişi gelecek, bän bilerim, kim gelecek, birkaç kişi. Çok için sölämeyecäm. Ama gelecek, gelecek insannar. Gelecek büük sanatçılar, büük resimcilär geleceklär. Народные, заслуженные. Bölä. Sanêrım, ani var bu işin ilerlemesi.